Bi, Bi, Bi. Eh, Sil, lai tau kau, Sil, si Kuncir tu mah. Nyo mancaleg kini di kampuang awak tu mah. Ah? Si Kuncir nan ka Tek Mai piliah? Pikia-pikia lu, Tek Mai, sadang patang ka se bawang awak se ndak nyo bayia nyo deh. Atau ka mancaleg lah nyo kini tu nan ka dipiliah deh. Alasannyo pitih ketek ndak ado, pitih gadang cabiak keceknyo gai. Atu lah caleg nan ka dipiliah deh. Uh, jalai. Tek Mai, Tek Mai. Tibo. Ah, Sil, Ma. Oh, iyo nyo, Ma. Oh, iyo nyo, Ma. Weh, tibo bu caleg urang ah. Baleh aman, Cir. Ni ka sanang nak ko tibo di kadai den ko. Ni ndak utang lah kadai den tu, Cir. Kotak. Eh, Tek Mai. Kok jadi den duduak bisuak, ah. Ko dipelok sado mah. Nang rusak ko muko lah. Gigi Tek Mai nompong tu bisa den pelok. Oh, kok duduak kau, Cir, ko yo, aku yo nak bawa ko tolongan ko, nampak ko lah lacah bana, kadai lah lacah, ha. Lah naiak, ah, duduak ka lah kaki den tu, ah. Pokoknyo tagih janji ko bisuak, jan sampai ngota lah ko kadai bisuak. Tanang hai, Tek Mai, tu bisa diatur. Bisa diatur. Tameh Tek Mai lah. Aman tu. Pokoknyo, Kuncir ko, ah, aman jalan-jalan ko. Pokoknyo, Cir, kau sakadar ngota ko, Cir, ado lambek jalan ka siku ko, ndak ka kapalo ko, den buta je mangecek sampai kini. Ah, bisa bukti, bisa lah danga kau tu. Tu ka ma kau, Cir? Pulang deh.